Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Semoga kalian selalu dalam keadaan sehat selalu. Oke guys, pada kesempatan video kali ini gua akan unboxing mic BM800. Nah, ini barangnya yang kemarin 2 hari kemarin yang sudah saya pesan, dan tapi datangnya begitu cepat. Gue juga nggak nyangka, gue sangat rekomendasi banget nanti buat kalian kalau yang mau pesen juga. Ini barangnya tadi datang tepatnya di siang hari, tapi baru sempet saya unboxing karena siang tadi gue kerja dulu. Oke lah, jangan berlama-lama lagi, kita langsung saja buka. Tentunya kalian juga udah nggak sabar kan mau tahu isinya. Oke, lanjut. Packingnya lumayan rapi guys, kayak mobil ya, mobil-mobilan gitu. Tuh lihat, wow. Ini guys, satu. Oh, ini ada pop filternya guys. Ini untuk penyaring suara agar noise dari luar tidak langsung tersaring dari mic BM800 nya ya. Kayak nanti ada ini nih. Oke. Oh, ini standnya guys. Ini stand buat micnya, nanti ditaruh di sini buat penyangga, biar ini bisa di sini ya. Oke, nanti saya buka satu persatu ya. Kita mulai dari ini kosong guys, nggak ada lagi, berarti cuma ada 3 ya. Ini dan ini. Nanti saya buka satu persatu. Ini packingnya juga rapi guys, dibalik dengan ini lebih aman ya. Tuh, gua dulu suka banget guys mainin ini. Jadi ingat di masa-masa masih kecil dulu ya. Oke, ini kita beresin dulu ya. Kayaknya kita mulai dari yang ini dulu ya. Oke, ini pop filter. Oh, ini kita dapat yang gede nih guys. Nah, begini bentuknya. Ini fleksibel guys. Ini fleksibel banget, jadi bisa lentur gitu, bisa ngikuti ke sini dan ke sini ya. Oke. Nah, ini nanti ada untuk pengait ya, biar kenceng gitu. Lalu kita lanjutkan dengan ini dulu. Oke, kayaknya ini ya yang udah nggak sabar, yang udah kita tunggu-tungguin ya, mic BM800. Oke, langsung saja kita buka yuk. Nih, kita lihat sama-sama ya isinya gimana. Nah, tara. Oh, kita lihat dulu apa aja isinya ya. Ini ada buku panduan bahasa Cina. Translate aja. Siapa yang bisa baca ya? Coba. Ayo tulis di kolom komentar apa yang artinya nih. Siapa yang bisa baca ya? Oke. Oh, di sini ada spon filter. Ini spon filter untuk mic mungkin ya. Nanti kita keluarin dulu satu-satu.
Terus di sini ada splitter. Nih, splitter. Ya. Bisa lihat. Cukup jelas ya. Oke, lalu nah, di sini ada kabel port. Kabel 3,5. Kabel apa nih? Oh, ini nanti buat di mic ya. Nih mic. Nah, lalu di sini ada untuk disambung ke splitter tadi ya, yang ini. Oke. Oh, di sini juga kita dapat holder. Ini holder ya. Ini holder untuk mic-nya ya. Lalu, tada! Ini mic-nya ya. Ini yang kita tunggu-tunggu nih, mic-nya nih. Ada lagi plastik ini guys. Oke. Wow. Bentuknya elegan, keren. Bahannya juga kayak dari metalik, warnanya kuning gold gitu ya. Agak ke emas-emasan gitu. Keren banget, keren, sumpah keren banget nih. Nanti langsung saja kita cobain ya suara dari mic ini. Nah, di sini. Tuh. Cukup jelas ya. Tupperware. Oke. Biar nggak berantakan begini, mungkin kita beresin dulu ya. Oke. Yang ini kita beresin dulu. Kita taruh bawah ya. Dan ini juga ditaruh bawah. Nah, tinggal kita buka stand. Nah, ini stand mic-nya ya. Oke, kayaknya berat banget. Menurut kalian stand ini terbuat dari alma atau besi? Ayo tulis di kolom komentar, ada yang tahu? Gua tunggu 1, 2, 3. Oke. Udah gak sabar gua langsung bukain ya. Apa ini? Oh, ini ada apa ini? Oh, ini nanti buat diganjel di bawah sini ya. Ya. Nah, tuh. Sini. Ini buat di meja. Oke. Langsung kita ke tahap selanjutnya. Di sini juga ada. Oh, ini ada holder yang gini juga guys untuk mic-nya. Apakah ini nanti terpakai atau enggak? Nanti kita cobain dulu ya. Oke. Lalu apa ini? Wow. Keren banget guys. Wow. Nih. Ternyata terbuat dari besi guys. Ayo, mana tadi yang bilang ini dari alma? Dan mana juga yang bilang tadi ini dari besi? Ayo jawab di kolom komentar ya. Tuliskan di kolom komentar, oke? Ini guys. Bentuknya seperti ini. Ini juga katanya bisa begini. Tuh. Ya. Ini yang mana bawah, yang mana atas, gue juga bingung nih. Terus, oh begini. Mungkin ya. Ini tadi, oh ini. Ini guys, ini di bawah nih. Nih. Ada lubang kelihatan? Tuh. Ya. Nah, yang ini di atas nanti, kebalik. Nah, tuh. Nih. Nanti gini ditaruh. Ya.
Oke, bisa kita tarik begini. Nah, bisa gini guys. Oke, langsung saja kita pasang ya. Gua bantu kasih tips dan caranya untuk pasang ini ya. Oke, ikutin terus videonya. Kasih like, comment, dan subscribe dong. Jangan lupa klik tombol subscribe. Oke guys, lanjut. Ini pemasangannya juga nggak terlalu ribet ya, nggak terlalu sulit maksudnya gitu ya. Ini dipasin dulu ya. Yang ini oke. Nah, pastiin ini udah benar-benar masuk ya. Tuh, kelihatan. Nah ya, hingga selanya seperti ini. Yang ini juga udah rapat. Lalu kita kencengin seperti ini. Oke, pastiin ini benar-benar sudah kencang biar dia nanti kalau tegak nggak jatuh ya. Tuh. Oke, kalau sudah seperti ini kita pasang. Oh, nih kita pasang seperti ini. Oke, gua mau pasang ini di bawah ya. Ayo ikutin. Ini bisa ditarik ini, terus begini lagi. Oke, perhatikan. Belum guys, masih jauh. Memang harus sabar ya. Nah, karena yang harus kita pakai sudah benar-benar kencang. Oke, kalau sudah seperti ini, lihat dari sisi sini sampai ke atas. Lalu kita pasang. Mungkin tadi yang ini enggak kita pakai ya. Yang ini enggak kita pakai, jadi kita mungkin pakai holder yang ini ya. Mungkin kita pakai holder yang ini ya. Nih, langsung saja saya buka. Nih, isinya seperti ini. Ya, oke. Di sini yang mana depan, yang mana belakang ya? Kayaknya sama. Benar-benar sama nih, lihat ya. Oke. Ini jangan sampai salah ya. Kita pasang di atas ini nih. Ya, di sini. Oh, bisa. Oke. Udah keringetan kok. Nah, kalau sudah seperti ini, nanti di sini ada puter nih. Nah, bisa gini. Oke, mungkin kita seperti ini saja gunakan. Lalu kita pasang mic ini ya. Nah, dan jangan sampai salah ya, karena ini menurut yang ada tulisan Tupperware ini, bukan Tupperware ya, Tupperware. Ini di depan. Suara kita berarti harus gini, cik cik cik. Kalau di samping katanya sih nggak bisa, tapi nanti kita coba juga. Oke. Mana ya? Mana masalahnya? Yang itu tadi udah jepit tadi ya. Oh ini guys, jangan salah. Di sini ada tali ya. Ada pengaitnya, bisa kita lepas dulu. Langsung saja kita coba pasang. Benar, ternyata begini. Oke. Nah, kalau sudah seperti ini, baru kita pasang ini ya. Kita pasang ini. Tapi sebelum kita pasang, pastiin dulu ini udah kenceng ya. Nah, karetnya juga dipasang lagi, oke.
Lalu kita pasang popnya ya. Untuk pemasangan ini terserah kalian, sesuai dengan selera, mau dari sini ya, mau dari atas atau dari bawah gitu. Nah begini, kalau saya mungkin saya mau nyobain dari atas ya, gue mau nyobain dari atas dulu. Nah, kalau sudah seperti ini tinggal disesuaikan aja bentuknya. Oke, sudah seperti ini. Nah, kalau sudah seperti ini, kita pasang filter nih untuk mic ya. Nah, ini spon filter untuk mic ya. Tuh, udah seperti itu. Lalu kita pasang kabel tadi ya. Nah, ini lumayan panjang kabelnya ya. Nih. Wow, panjang banget guys. Yang ini kita colokin di sini ya. Oke, kalau sudah, kabelnya kita masukin ke sini ya. Lalu ke bawah, ke belakang seperti ini hingga pangkalnya seperti ini. Oke, nah ini kan ada garis 2 tuh. Biasanya kalau langsung ke handphone itu harus lebih panjang ya, garis 3 gitu sisinya ya. Tuh bisa dilihat. Nah makanya tadi ada splitter. Nah di sini splitternya tadi. Nah tuh ada mic dan ada handsetnya. Udah fokus nggak tuh? Oke, langsung deh. Kita buka dulu ya. Nah tuh benar, di sini ada garis 3 ya. Di sini kita gunakan sesuai petunjuk ya. Di sini mic dan di sini handset. Berarti jack mic ini tadi kita colokin di sini. Nah, hingga bunyi seperti itu ya. Oke, udah paham? Baru di sini kita pasang ke handphone ya, biar kita bisa langsung nyobain suaranya. Oke, kita cobain suara dari mic BM800 langsung ya. Kalau ini suara saya real dari sound video ya. Sekarang kita mau cobain langsung mic. Cek 1 2 3 2 1. Nah itu tadi dari mic, sekarang real dari video. Cek 1 2 3 3 2 1 3 2 1. Coba cek, jangan lupa like dan subscribe ya. Dan jangan lupa like dan subscribe ya. Suara mana yang menurut kalian lebih jernih ataupun suara mana yang lebih keren? Ayo tuliskan di kolom komentar. Silakan tuliskan di kolom komentar. Kayaknya sudah cukup lumayan. Inilah unboxing plus review dari saya. Semoga video ini bermanfaat. Apabila teman-teman terhibur dengan video ini atau video ini berfaedah, saya mohon
bantu support channel ini terus agar saya lebih bersemangat untuk update video-video terbaru. Oke, saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.